Mo ku sta go? N sta dretu, ta bon. N sta fixe. Riba d'ora. Ultimu bes ki nu odja foi nundi? Na Kulumbu. Nos di si nu ta nu trasadu. Ma foi ki há 5 anu? Monti anu atrás. Nu sta trasadu pa nu odja antis? Riba d'ora. Nau. Nu ka odja na Fogo na festa di bandera 2022? Nau? Nau. I don't think so. You don't think so? Bu ten stadu na N ka Cabo sa Verde? lenbra. Bu ten stadu na Cabo Verde pa faze kuzê? N ben pa tur. Ah, tur? A sério? Sa Fogo 1, Santo Antão 4, São Vicente 8, Praia 10. Oito kuzê? Show? 10 kuzê? Ah, dias, ok, tá bem. Sou um bocadinho lento, eu. Sou um bocadinho lento. Dias, maio. Não, é pressão de Raminis que salisim. Não, it's ok. Senhora Samira salisim, você tá jogando, Levi salisim, yeah, tá, tá ficando nervoso, ainda mais que uh, badia de praia, badia de, badia de fogo. Fogo, sabu frente. Como que tá falando badia de fogo? Cabo fadiga não, ah? Kel un sena ki nunka N intende si ten txeu algen ka ta bu ta fla fogu é sanpadjudu ou badiu? E essa fla pa storia fogu so ta venta é badiu ma ponu go el na kabesa. Ka ta seta. Acho tirandu tirandu Santiago ka ten ninhun ilha ki ta fla ma es é badiu. Não, so e estranho ki maio tambe, maio sta mas pegadu pa badiu. Sanpadjudu sanpadjudu ta obi sanpadjudu é fogu ligadu fogu e brava ma brava nka ta obi mutu gentis fogu ta fala sobri keli ki ta difendi kel parti sanpadjudu é fogu propi. Ki ta fla ma es é sanpadjudu? Ya nau e non so es fla tudu algen nka sabi kal é ki kuza ki muda. Ah tanbe prontu pamodi ki nu ten kes kuza la divizon la tanbe. Nau ma é ki nau si nu djobi sanpadjudu ka midjor ki badiu badiu ka midjor ki sanpadjudu é so divizon di rasa é igual agora purke Quer dizer, é ka rasa tanbe nos é mesmu rasa ok essa fasi tipo badiu ok tu ba pa formatus di korpu essa fra badias ten korpu xa fasi ma mi Mas mas gostosa nha korpu di nha mai ka sin nha korpu di nha mai nha mai nasedu kriadu ka ten nun ligason ku notu ilha. Kriadu na undi? Fogo. Na Fogo? Ok. Nasedu kriadu, nha mai ten korpu si. Nha dona, nton ka ten nada a ver ku korpu. Ora ki bu fla Bon Sampadjudu linhagem, mo. pamodi Bon. Ya, o ku fla Sampadjudu pamodi kabelu finu, bu ta bu ten praia, bu ta atxa mininas brankas kabelu finu. Ya. Ya, mi ten amigas asin. Mi ta fla algo otu dia, ta fla bu furtadu na ospital, ba spia. Não, às vezes, às vezes ta espanta alguém próprio. Então você tá fala Yeah, com alguém, tá fala ka boa ten tarde, nada a tudo ver. bem? E ta fala, é bom, mi badia. Não tá sabe, Maria. Bu ta ba la na interior de Santiago, bu ta atxa meninas bonitas. Yeah. Otu kabelu krespu, otu kabelu finu, ta fla uau. Nton ka ten nada a ver ku rasa, ser branka, ser kor. Fogu ten pretu, ah, nha mai é preta. Não, quer dizer, Yeah. falou um coisa que é um bocado ridículo também. Fogo tem prata, tem. Há uma vez Não, tem. pamodi não, tem na monte mente de outro alguém, Sim. alguém de fogo é tudo branco, não. E Yeah. toca esse flow boy, de, ou que se for, por exemplo, eles acham alguém preto, cabelo beijo, é de fogo, está estranho. Você Ainda por cima, rabi boca, rapaz, de fogo. Você hoje, Não tem então, gana aprender aquele sotaque fundo de fogo. O, o, em que zona que tem aquele sotaque assim, mais fundo? Mais fundo, vai ser E tem que ter o Figueira. preconceito. Yeah. Que, que aquele sotaque mais fundo, tá, tá, feio. Sério, então Tem aquela aquele coisa fama lá, Yeah, yeah. yeah. Então, coisa que acontece, igual que depois que começaram a falar na música, que música começa a ser aceita em outros lugares, vergonha começa a acabar, amor. É a única língua no mundo que está a tu esse papel, a pessoa está a rir. Me dá máximo. Por acaso É, é vou ter verdade. que é. aceitar aquele que ele é. Sim, mas E tem um- e tem tem um- estudantes que também para isso, tem complexo. A mim, por exemplo, já falou minha história de pequenote, quando minha mãe mora, tinha 6 anos, sou de 5 anos, estranho de casa, para olhava aquela situação, é de câncer, bata para desse. E ba, cria num zona, que na minha madrinha, essa corrigiu a mim papial. Na fogo, me? Não, ali na praia. Ali na praia. Mas bobinha de fogo. Não, nasci na praia. Ah, bu nasce na Ah, praia? nasce na Lencachor. Ah, ok. Aham. Boi badia, vou dar fama. Yeah. Badia de fogo. Badia de fogo, exatamente. Ah, ok, Yeah. gosto de entender. Não, Nunca vai. sabia, É que mano. é só porque ligo. Nunca sabia, mano. Ali tu tinha aquela história. Então, essa corrigiu a minha fala. Assim, mas que mim tá papiar beirado. Você entende? Nos está para pedir 91, 92. Dava, não lembra que o primeiro dia que a gente chega aquele caso, um de um gato, nunca tinha costume de gato. Eu falei, ele gato, riba de casa. Tô na flama. Ele gato, riba de casa. De casa? Eu falei, não, é que assim que tá falando, tá falando, ele gato, riba casa. Então, corrigindo a partir de lá, gato, amanhã crioulo era raro. Não só falou, só fala de um menino de 5 anos. Gato, amanhã crioulo era raro. E é, é assim, há pessoas de fogo, por isso sair de lá, tem que, principalmente que as gente grandes que te preserva a cultura, essa continua que se crioulo fundo. Mano, É isso tudo não bonito. tem, não tem, acho que. Kel ideia di ki fedi ki ka sabi ka ta fai sentidu óki bu sta fala di lingua pamo óki bu obi un bon badiu ku un bon kriolu ku kes palavra antigu mi ta atxa sabi. Ami N ta gosta mi Bu ta poi ami kes ta múzika faze asves ki ya. bu ta obi múzika bu ta fla si N ka ta intende metadi palavra ki el fla li sin. Ya. Ma N atxa-l ma N atxa-l sabi. É lingua. N ta gosta di ba fora di Santiagu N vista papia uns kriolus bedju ki N dura N ka obi. Un dias N staba ku Moreno era na Santiagu. Aku bisa fla N kata bu ta fika N kata bai N kata fasi oh my God N ta fla oh Deus di seu pasiensia kes kuza la pa ka perdi nunka. Awo Ten ke un kuza monti agora ta strutura. N ka ta ba ma praia gosi. I kuzê go i ten un musika ki é Diminguinho. Ki ta fra, Diminguinho. es konta-m parti di un sinhor ki ben praia, nton, bu sabe, nu ta papia di monti tenpu atras, konta-m pikinoti, N gostaba di obiba stórias, até meu Fandinho Puxin, ki Deus da-l se diskansu Ya, ya, eternu, realmenti. gostaba del, N ta obiba Foi el un grandi pikinoti, perda. un grandi perda. I nha subrinha propi sa ta lenbraba mi, mo ki N ta obiba el tudu, N ta gostaba dimas. Nton, kel sinhor ben praia, da ku lus, es tenpu é so praia ki tinha lus. Eu falo, pai, sai, mas é pico. Eu falo, luli, lula. Luli, Não sei, é catagataga. Será que é catagastagás? Ah, não sei, não sei catagataga. Não sei catagataga. Não sei catagastagás. Será Sim, que é mas é, txeu, catagastagás? é, é um bocado. Então, é, eu vou fazer música até bonito. Pai, sai, mas é pico. Mas que música também? Pai sabe, mas é pigo, luli, lula, não sei catagataga. Diminguinho ba obi, sabinho. E foi inspirado nesse coisa ali que, que criou o fundo de um beijo que hoje o Tati é, infelizmente jovem, nossa, deve ser um processo que não, não está um, exposto a ele que é que a nossa culpa, é o mundo que muda, que assim, então um monte de crioulo, um monte de palavras perde. Mas nós, por exemplo, que de música tá tradicional, mim, mim que tá escrevendo, tá tenta resgatar sempre. É preciso botar pesquisa antes de fazer uma Sempre, música que estava a yeah, te buscar. pergunta, por exemplo, tá fazer uma música, então eu tenho uma palavra que incrementa, por exemplo, uma palavra crioulo fundo, então chama princesito, então chama as gente na fogo, as gente grande que sabe como é que tá falado. Mas eu gosto de escrever, então mistura crioulos de praia, de fogo, então mistura tudo, mas eu falo no fim das contas, eu não sei, tinha tudo os crioulos. Exato. Até porque encanta me era tu praia. E a história de barriga de fogo, mi pequenote, então se chamava barriga de fogo, para mãe nascer na praia, e barriga batata, coração de barata, não te chorar tio. Ah, que aquele coisa lá. Nunca ganhei nenhum Coração de de onde que vem barata. aquele coisa lá. Para Yeah. que é Pa barriga modi batata. isso, Barriga batata, pá, deve ser por comer tio batata. Na Deve fogo ser- tinha tio batata? Eu gosto de viver de plantação. E não tá falando aquele sentido mais próximo é aquilo. E vive de plantação, batata com leite. Oh, batata com leite, muito bom, pá. Aquela ali também era assim, tá comia batata doce com leite à vontade. Barriga batata. Sabe? igual? Sim. E fogo te- teve talvez épocas que viveram tio de assim, ah, como é que tá falando? De chão, de Chão, cultura. é a cultura, sim. Cul- Coisas, yeah. Agricultura. Agricultura. Agricultura, Yeah. né? Eu vou cultura e música. Agricultura, sim. Então, acho que é bom aquela. Coração Não, de tem barata língua- é bom, de pessoas e fogo é sensível. Bons, bons pessoas. Foi boa pessoa? Não tá tenta ser todo dia, melhor. Ah, bom na minha cabeça, mas tudo que ele que dá também para mim. Então, por isso que tenta tratar todas as pessoas igual, todas as pessoas direito, vão crescer tratar o jeito. Independentemente de onde quem está, palco quem pisa, lugares quem pisa. A mim, tudo alguém igual na mim. Vou deixar na rua, assim, mas alguém doido, tudo alguém que para em está ali. Que, Be- Boa disposição sempre. Ah? Boa, bem disposta sempre. Sim, nem sempre foi assim, mas yeah, tá tenta é uma forma de cobrir mágoas e vida, de cobrir lutas e vida, dificuldades que todo mundo tá passa e é isso. É caminho que fuge de que as mágoas. Oi? É caminho que fuge de que as mágoas que você tá vive sim. Tenta ser Pa que que cobre, você tá- cobre alegria. Para que que você tá, fica a consumir uma coisa que tá fazendo mal? Se me tem como tapar. É que atacava. Mas às vezes é, às vezes é folha abaixo, de, folha abaixo esteira. Está lá na mesma. É coisa, é coisa just que te resolve, mas. Só que é que te paga também. A hora que você alma, que tem tempo que te cura, tem ferimento que te cura. Então, é que lembra de situações, é... Mas esse tipo, cada esquina que você vai, que pessoas teve o mesmo problema que você, você está revive todo aquele momento. O único é pessoas que têm amigos que estão tá no final de a fase de câncer, nunca conseguiu ver. Nunca conseguiu ver. Vamos. Montar revive todos os momentos, todos é foi de que é o maior trauma da minha vida. E hoje a minha mãe, que tinha cabelo de perna, ela levava minhas amigas para para pentear com garfo. Nunca tinha pente que tu tinha para pentear. Mas garfo, garfo mesmo? Garfo, garfo de panela. Depois ela falava, vai pôr no lixo. Pentear o cabelo. Hoje ela está morta sem cabelo. Traumatiza nha vida ki mi ka ta kria kabelu mas. So ki na altura talvez bu ka ta da konta kuzê ki sa ta pasa, mas e ta ben refleti so dipôs ó ki bu é adulta ku kumesa ta xinti kel kuza bu fla si. Mágua sta ben dipôs. Mágua sta ta ba ta surji dipôs, ya. Na altura bu ta lida ku perda pamodi bu ka sabe kuzê ki sa pasa. Ma dipôs bu ta, ate purke nha mai mori di kanser, nta obi pesoas ta flaba na undi ki ma fikaba nha mai mori di sida i alguns rejeitan. Kalma, na na bu mai mori di kanser o N ka intende? Di kanser. Mas nu sta fala di 92, undi ki kanser ka sabia era kuzê. E mora di, nu ten autópsia ta fla e foi infeson di útero, nha dotor oji fla-m nau era kanser, so ki ka tinha un nomi, nu sta papia di 92. Es fla ma era sida? Ya. Ka ospital nau, povu. Povu, dja odja. Pamodi kel manera ki e more, magrisi, kabelu kai, era sida. I dipôs mo ki bu ta, mesmu stando na kel situason, kel pesoa sabe Me ka teve, me ka foi, sei lá, descuidada ou e sabe kuze ki sa ta pasa ku el talvez ou e ta xinti e lida ku kel kuza la e odja pessoas ta ser injusto ku bo na ultimu fase di bu vida deve ser kuza mesmu duru. N ka sei si da konta, mas pamo N muda di zona, dja N ka fika djuntu ku el mas, ka dexa-m, so N torna volta kandu es fla ma dja more. Ki N bai, N staba na sala di aula, es txoma, N bai, dja N atxa-l já mortu. Mas. Bu ta prifiriba fikaba ô bu ta bu prifiri sima foi? N ka sabe, mi éra un kriansa, N ka N ka sabe fla-u, mas talvês oji N ta fla, ya, N ta prifiriba fika ti fin. Mas é isu ki N fla-u, ma N odja tudu kel prusésu. N ta baba sénpri, N ta fuxi di skóla N ta baba, mésmu ki N staba namoradu la ku el, N ta odjaba el. Mas dja kume kabelu kumesa ta kai, nton sigi tudu kel prusésu. Ami N ka ta konsigi kria kabelu branku ki ten. Kabelu ta kumesa ta kria-m. Ta kria uns kuzas na korpu. N ka ta konsigi kria kabelu. Nhos fala tudu kel ki nho tinha pa nhos falaba? Ô nhos ka ta papiaba? Nha mai i ku nhas irmas é más grandi sin. Ku mi éra se mininu bunitu. Kantu anu bu tinha? 6 anu. 6 anu, ok. Ami éra se padogó, rebelada, mi éra, mi kode. Nton mi éra se mininu di odja. I é isu, si bu obi Isilda kin skrebe foi el riba di kama. El nos fika Recente, penúltima música foi, ya, foi na Badia di Fogo ki sai, na disku Badia di Fogo, Isilda ki ta fla Sinhor Dotor, dja N sabe nha ora dja txiga. Ya, foi tipo odja-l sima ki N imajina-l riba di kama ta fala ku se 3 fidju fémia, nos é 3 fémia, mi ku el. El ta fla ki más ta due nha fidju fémia, nha padagó, nha rebeladu. El sta ba di trabesadu. Ke nu tinha un relason mutu bunitu. Lida ku kes kuzas la sedu ta da-u otu vizon sobri mórti? E ate la inda mórti ka panhaba mi inda sin, ne? Ka ten tempu, ka ten tempu. Sim, 6 anu, ker dizer, fogu. Ate oji, ate oji inda mórti é un mistériu grandi, eh? Ma oji bu ta seita mórti di otus formas diferenti, dja nu sai ma nu ben pa nu bai. Tantu ki N ta skrebe txeu kuza di mórti, txeu. É un manera tanbe di alivia alma, skrebe sobri mórti até. N sai di stúdiu agora ta skrebe un múzika, grava un múzika sobri mórti mutu fórti. N staba na stúdiu kel óra. Kal ki é abordajen? Ô asin pur altu, sen da spoiler. A múzika txoma Ó Mórti. Ó Mórti, ah, ka ten más diretu ki kel-la. Nha ginti. Mutu forti. É un ode à morte? Ah? É un ode à morte, é tipo un. É, mo ki N ta fla-u? É sima un txoru. Uhum, exato. É un múzika maguadu ô. É da, bu sabe, normalmenti ta skrebe, gosi N ka sta liga mutu pa stilus. Bu ta faze, ok, bu ten melodia, bu ta faze letra, ma bu ka sabe undi é ke ta leba-bu. Bu sta intende? Dja N faze múzika ki leba-m Áfrika, nu faze un mistura bunitu. Nton gosi N ta skrebe N ta dexa bai. El leba-m pur akazu pa un morna. Ma un morna ben, you know, sima nu sta papia, pur izénplu, kel múzika di Lura, e foi tipu un morna ki vira ka? Txeu obidu, no sei ke. I oji, pur izénplu, morna é txeu obidu. I o morti leba-m pa la tanbe. Oji N odja, ah, ok, tá bem. Oji N odja omi di nha vida. Ok. Mas o morti, morti, ya, morti, é mutu forti kel múzika. I N skrebe-l kantu ki N perde un pesoa ki foi algen inportanti na nha vida a tenpus, ki foi nha patroa di Plaza Park. É algen ki da-m tudu moral na vida. N kumesa trabadja ku el N tinha 28 anu ô ménus, axu ki N tinha ménus. N kumesa na múzika ku 28, N debe tinha uns 22 anu, 23 anu. N kumesa trabadja ku kel mudjer. N ten transformason, 3 formason na ária di restaurason. N ten méza, N ten kuzinha i N ten formason di formadoris. Mi N pode forma minis pa atendimentu, N ta adora atendimentu. Kel mudjer tevi la na nha primeru siparason. Na nha primeru siparason, el tive la ta da-m kel apoiu, ta mostra-m ma, tipu, bu ka meste fika nun relason konturbadu. El da-m tudu moral, na fin, ningen ka sta la pa el, talvês. El kaba pa suisida. Bu staba la? El sta pa suisida. El kaba pa suisida. Bu ka da konta di kuzê ki sta pasa? Nau, pamodi N ka staba. Má kantu N ben praia un dia, N odja-l, N oia ma algun kuza ka sta dretu. Má bu sabe, ten sértus situasons na vida pesoas ka ta fala sobri. I bu ta fika, bu ka sabe mo ku ta entra pa papia. N ta lenbra un otu bês ki N tive la na plaza, el fika ta fla-m, Ba kanta, ba kanta. N tinha xou ate, N ka podia. N labanta, éra mi ku Éder Xavier. Labanta N kanta, N ka rapende ti oxi. Foi kel últimu bês. Ki nhos tevi un interason asi? Es ta sende tudu odja, ma ese mininu ta fla mi se fidju fémia, kel e maguan txeu. E mora na mesmu anu. E é stranhu ó ki pesoas, é senpri ó ki bu ta obi kes kazu di pesoas ki dja tra ses própriu vida, ta fla nunka N konxaba ma kel pesoa sa ta pasaba pa algun kuza asi. Ya, pamodi normalmenti ka ta parse. É un kuza txeu internu, un batalha. I es sta sénpri pa da vós pa pesoas, es sta sénpri pa djuda, má ningen ka ta djobe déntu des ses dór. Pamodi na verdadi tudu mundu meste, nos tudu nu meste momentus di rifleson, nos tudu nu meste pesoas na nos ladu, tudu algen meste. Mo ki nos nu pode, na bu perspetiva, mo ki nos nu pode komu ser umanu i tendu en konta speriénsias ki bu ten, mo kuzê ki bu ta fla pesoas en termus di Txiga más na kes pesoas, tantu di perspetiva di kenha ki sta pasa pa mumentus asi i kenha ki tanbe ki ten amigu i ki atxa ma pode sta meste un palavra. Ya, tipu, bo si bu ten amigu bu sabe ken ki é bu sirkulus di amigu, N sta fala di amigus verdaderus, ki é pesoas ki nhos ta papia, nhos ta konvivi, ka ta kusta nada di vez en kuandu txeka nes. Mo ki bu sta, tudu kuza sta dretu, kalker kuza ki bu meste N sta li. Bu sta fala di, ó ku fla kalker kuza ki bu meste sta li, ka ker dizer dinheru, ka ker dizer, ker dizer palavra, ker dizer algun konsedju. Bu ta salva algen di monti kuza. Ntende? Di kel pesoa xinti ma mi ten pesoa prontu pa saké pa el. Nen nu ka ta da konta mo ki un palavra ki nu sa ta ten ku kel pesoa pode sa ta salva-l di algun kuza ki nu ka sabe ma sa ta pasa na se vida. Bu sa ta da-l konsedju di un kuza, ma bu ka sabe ma kel pesoa ten un batalha diretu ou internu. E, ya, por akazu. Ya, nen senpri bu ta kre fala di prublémas, ma mi N ta konsedja senpri é bon djobe un algen. Konporta se ta fla otu algen o no, kel é ka bo, kel é el. I dexa-l ku universu, universu tra-l pa tras. Mas é bo po tra dentu di bo. É más difísil sigi nos própriu konsedju di ki da, pamodi nos é sénpri bon na da konsedju. Bu ta fla-m kuzê ki bu tene gósi li, N ta da-u konsedju tintin pur tintin. Mas óki pa N sigi di meu, N ka ta sigi kel fórmula. Pô-l na prátika é difísil, é? Fla-m kuzê ki N sta fla-u, ka fla. Ya, faze kuzê. Faze kel ki N ta fla-u, ka faze kel ki N ta faze. Yeah. É kel ki é ideia. Mas é importante, por acaso, e tem txeu pa pessoas que têm dificuldade em fala sobre morte. Tirando um coisa para morrer. Ó que você tá fala sobre morte, você tá tem consciência, não tá nós mim que tá fazer humor, não tá sentindo uma é uma coisa que também que está intimamente ligado. Mas você uma é ter uma urgência na vive, ó que você sabe, mas não tem um fim. Ó que você sabe, você tem consciência Mas eu ri pamodi um dia bu ka sta li. Yeah, Você check. Mesmo então, assim, é, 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 tem teu tabu. Pessoas tá fala sobre morte, tá falando, não, com na madeira, que eu falo sobre morte. Você check. Acabou um... tem vergonha, infelizmente. E há tempos eh, não estava na. Minha sogro que estava na cama. E eu não sabia, mas que tinha solução. Qualquer hora eu podia moreba. Anton, dus la xintadu, N vira, N fla, Minis, nhos sabe ma nhos ten ki pripara pa nhos fla, pa sabe kuzê ki nu ta faze, nu sei ke, ma pesoas ka sta priparadu. Nha kunhada até, muitu sensível i e xatia. E ka kre pa plania morti se, sima ki nu sta plania morti se pai. Nu ka sa, ya, nu sabe na nos tradison, nu ka sa plania, é realidadi. Nu ten ki fika pé, nu ten ki fika pé pa, infilismenti izisti. Na, na perspetiva di un adulta gósi ki dja pasa pa kel situason di, di kriansa ki tevi ki ta lida ku kel kuza sédu, oji, mo ki bu ta konsedjaba un, mo ki bu ta falaba ku un mininu di 6 anu, mo ki bu ta fala ku un mininu di 6 anu ki perde un mai ô ki perde un pai? É difísil i faze-s intende. Kal ki é abordajen? N ta flaba, tipo, sta na un lugar midjór, ta ser bu anju da guarda pa vida interu, ki di meu é nha mai nha anju da guarda. I pa algun razon, ya, N ta xinti txeu se prezensa, mi é txeu spirituoza. I dja N fla-u, dja N tive na situasons ki axu ki el ku Deus ki tra-m. Enton é isu ki N ta konformi nisu ku el. E ka sta li prezenti, ma e ta sta senpri na bu ladu, kalker kuza bu papia ku el. Ami N ta sta dentu kuartu ta papia ku mama, ku Deus, ya. Bo, bo so, bo kos, bo so, bo Mi so, kos. mi so, mi, mi kos. Mi kuas tudu kuza N ta agradesi nha mãe, N ta agradesi Deus. É Bu si ta ki N prende agradese vive ku el. kuzê? Mas sima N fla, dja N tive na situasons ki N fla kel-li nha mãe ki salva-m. I pesoas ta manda-m txeu mensaji, alma di mãe ta bu ta kunpanhaba alma bu mãe. N fika pikinoti, N fika 6 anu. N ta kridita ma tudu mudjeris ki móre ku fidju na kel idadi ka ta ba dretu. N ka sabe kuzê ki sta alén, nu ka sabe, nu ka ten noson. Mas ten un forsa superior, ten un forsa mutu grandi. E ten rituais ki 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 nu ta faze na Cabo Verde di cenas di morti é kuzas ki N ka ta intendeba txeu kes da 7 dia tudu kes 7 kuzas dia la kabesa pa porta Yeah. pamodi sinon Yeah. alma ta bai ou ta fika Ta fika, yeah. bota sal un kuza Aham. yeah munti Salta, tradisons salta fidju kaxon pa exatamente ka ben buska. yeah Yeah, ten cenas do tipo ki nu ka ta intende, kes mas puzison na, na sala ku kes vela tudu kes mo kuza, kes forma ki bu ta poi orason, korpu yeah. forma ku ta poi ten ki sai di, di kabesa, é ka ta sai di pé. Kuzê ki tendo es prezensa spiritual ki bu ta xinti di bu mai i di bu madrinha, né? Madrinha mora tempos, dja ansadu grandi. N ta, N ta akredita ma mãe se se proteje más e quando foi criança, mas pronto, a gente se presença, claro. Minha madrinha foi é ele que cria, ele que fazia mulher. Tem Depois, fazer 18 anos de aqui, que se dá para morar, lá, que dá para mostrar 18 anos, tem fúria, regras, nunca criou biba, já não tinha que sair. Mas moro com minha irmã, para já que se dá para biba, mas e hoje, hoje minha filha, não tem entender teu, às vezes o que dá sapateta, que tem muito sapateta, mas ele é super diferente de mim. E me sempre foi autoritária, sempre nunca tem ninguém que tá dizendo, ou quem quer fazer uma coisa. Ele não, ele se infla, ele tá faz. E então, então assim, já vive esse momento. Então, sendo mais nova e ela hoje com 18 anos, então espelha a vida, então vou fazer para pior. Yeah, então é isso. Mas é um senhor, imagina, um senhor com um monte de filho. Monte de filho e ainda tomam. Para ele, minha mãe, na leito de morte, falou para mim, fica comigo. Que eu nunca criei com minhas irmãs. Nós, carequinha, fica com família. Só foi pedir 92, botar por três meninos num casa para comer, era tio. Minha tia tinha um casa, família, nós era um monte, eu estava na câmara um monte, mas feliz. Eu trabalhava na escola, esta, esse vencimento era comer na escola. Nós comíamos na escola, tornei a comer na casa, comia na escola. Yeah. E é criança. Até ele, por acaso, era minha pai. Minha pai para a América tinha 4 anos. Mas a minha prima mais grande, então, falou, mas tinha pai para a América. Me chama, me falou, porque me fica comigo, para me fazer teste de fertilidade. Ela é que tem filho. Mas me regist... quer dizer, me parece registrar, não tem nome minha pai, mas ninguém quer saber falar para morrer. Entende? E então eu fui fazer teste de fertilidade, mas ela que tem filho. E então eu queria assim, sem contato com minha pai, nunca, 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 nunca. Ele tem dois filhos lá. Ele tem dois filhos lá com sua mulher. Canta uma América, canta na 2014 em Tchau aeroporto, tá espera. Foi a Primeira vez. primeira vez que tinhas hoje? Tinha 28 anos. Ah, vê. Yeah. Um falei, tia, aquele aqui, eu fui o pai, um falei, que? Yeah, pa morte. Yo. Você que fala com um amigo sei mesmo pai, mas ao mesmo tempo nós que tem ligação. Não, e sim, ok. Não abre espaço para explicar, mas era tio resposta que me esteve, que assim, pouco daqui tá fazer coisa. Já um dia me negam, mas mo que me parece registrar, filho negar que eu registrar. Coisa que passa. Mas nega, quer dizer, ele pode registra, mas nega acho que é muito mais Não, profundo, o tem nega, mais o que tá- significado. A hora nega, que nega, o que te registra. acho que muito Mas- pai te registra, mas te nega para atitude, te nega para Não, coisa que é que então te é o faz. filho que é cajupe. Era diferente, mas mim Tá- sabe. Quer dizer, eu prefiro um pai negando para para registro e estar lá comigo do que o contrário. Não, me gostava de registrar-me. Assim, tá registrar com outro E minha pai, negava boa isso- mesmo. E pronto, Yeah, ter, feito, yeah. ter acontecido o que Negar que acontece. negava, tá? Sim, e mas mas panca para tinha seu para nome. que tinha. Já tinha outros caminhos. Não tinha pai que queria, que então gostava tinha seu nome. Infelizmente, já morre, não fica assim. Mas ele foi minha pai. Todo momento, em 10 minha memória está espiante, é de Platô Reginaldo, antigo funcionário de alfândega. Foi um homem que espião, de fim de vida. Hoje, mo que é a minha relação? É morre, a disso. com o pai. Ah, minha pai, minha pai, minha pai. Ententa, cá? Ententa, mbala, consciência, esse filho, minhas irmãos. Contente por acaso, tive um, you know, bata pôr uma água para trás, um burda. Um burda. O que é flan, ele era novo na altura. Ele tinha 18 anos quando nasci. Então, quando na América, tinha 22. Assim que explica, nada mais. Então, que ele já é que, é que firim na nada. Kasi N tenta intende purke N ba Merka, N odja situasons di Merka, N fla N ta tenta intende-l. Mas ok, du ta pasa, du ta pasa un panu, ta kumesa. Dipôs tinha un prugrama na Purtugal ki éra Conversas ao Sul, N bai. Nton éra pa Natal, dja duraba, N baba kaza du líder, N sai, N ka odja-l más. Kantu éra kaza du líder, da-m konsedju, na se ke. Nton kantu N sai, N ka odja-l más. Nton, tinha gana odjaba el. I N ba kel prugrama di Conversas ao Sul, es pergunta-m kuzê ki N gostaba. N fla sin, dja N dura ku nha pai, N ta gostaba di di papiá ku el. Má mi N ka sabia ma es ta txomaba. Éra surpreza di Natal. Kre ki es txoma. Kantu N sta na prugrama, tinha dôs múzika pa N kanta. Davidi, nos é mutu amigu dimás. David Dias. Davidi, N gosta del. I el fla, Neuza, el fla, es ka kre pa N fla-u, má N ten ki fla-u. El fla, Nu txoma bu pai, el sta prontu pa el pâpia na tilivizon. El fla-m kuzê ki sta pasa. El fla, Dipôs kantu nu txoma, se mudjer fla, El ka ten nada di pâpia di bo pa ka txoma-s pa ses tilifóni. Ami mundu kaba pa mi. N fla, Dja el magua-m dôs bês, sô ku N ka krê relason más. Ntende? I pesoas ta fika ta julga-u. Ya, é vida. Pesoas ta julga-u, es é di tudu forma. Kria un barera ki nada ka ta atinji-m. Pessoa ningen ka sabe kuzê ki ki N pasa. Nton, bu ten ki kalsa nha sapatu pa faze nha kaminhu pa papia di mi. N ka ta admitiu. Não, realmente é difícil. E às vezes N ta xinti ma, ya, a pessoas ta julga e ya, Essa cada um, fla, cada um ta inventa um. Bira famosa ka ta spia sepa. Sim, mas ainda por cima ó ki bo é famosa, pamodi fama. Ma ki pago ki N sa spia? Undi é pa? Undi é pa? Se hoje aproximava pa uma abordagem Agora, estava aberto? Pa fala, ya, mas dja ka ten espaço pa nos. Yeah. É, é um coisa que pode fazer muitas pessoas confusão, até mim tá fazer confusão, como que pronto, não tá, não tá tenta pôr nós nossa perspectiva e nossa forma de viver e fazer coisas na, na outras pessoas, mas pronto, cada um tem sua maneira, cada um tem si e às vezes pronto, que tem a ver E tudu festa skola, dia dos pais, minista levaba kuzas. Ami nunka, nem dia di mai, nem dia di pai, nunka, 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 nunka. Kuzas, ó ki fla kuzas é kuzê? Tudu algen ta lebaba se mai ku se pai pa skola. Ah, ok. Pa ba festa di mai ku pai. Alvês N ta lebaba nha primus, pai falsu, sta prezenti pa mi. I txeu bes nha tia ka ta pode ba pamodi el éra kuzinhera di skola, ten ki sta prezenti sedu ku tardi. I é asin ki N vive nha vida. I ku 11 anu N sufri un violensia seksual ki di kes razon ki ta pon ka ta purda-l é kel-la. Modi pesoa ki pa sta prezenti pa proteje-m ka tive. Nton, óra ki N fala na purdon, ki purdon N purda-l pa N fika en pas. Óra ki N ta fla na mágua ka ta paga, kel-la é un di kes razon. Modi ô ki bo é pai bu ten ki proteje. I bo bu sabe ma nha mai móre N fika sen ningen. Xa N fla pratikamenti ma mo família más diretu di un fidju é mai ku pai. Ka ten irma, ka ten tia, ka ten ningen. I na mundu ki nu ta vive oji, prinsipalmenti, ka ten ningen sima mai ku pai. Nu fika desprotejidu. Então é isso. Isso ta faze-u ser más protetora e daí kel kuza ki bu fla ma bo é txeu rígida, ma bo é txeu ditadora. Un bokadinhu ditadora. Acho vida ki ta pô-bu sin. É ter. Ta pô-bu. Mi senpri N foi un bes N ta flaba N ka ta leba dizafuru pa kaza, mas kel parti era un poku di malkriason, ki vida ta leba-u a ser malkriada, é forma di difende bu kabesa, pasa txeu mal na vida ki bu obrigadu. Algen ta fla un kuza N ta sai, ate na trabadju N ta flaba nha patroa ki infilismenti ka sta, el ta flaba ka meste ser asin, ta kel algen fala ku bo, obi-l. Violensia seksual a minor é un kuza txeu gravi inda na Cabo Verde, pamodi é un kuza ki mi N ka N ka tinha noson ô ô prontu N sabia ma kes kuzas la podia kontiseba, ma ta kontiseba, mas kuza ki ben faze-m fika más alerta foi ex namoradas ki fika ô amigas ki fika ta konta-m stórias ki tudu N fla si, pera kuzê ki sta pasa? Nton nhos tudu nhos foi un ta ta ben ta fla, non, N ka pode faze kel-li pamodi N ten trauma, pamodi óki bu presiona bu fla, pamodi bu ka pode faze kel-li? Na nhos mumentus íntimu bu ta fla, non, N ka pode kel-li pamodi kantu N tinha 10 anu N obrigadu faze nanana, dipôs N ka ta xinti avontadi. N fla si, ok, tudu ben. Pasadu un xis ténpu bu ta kontra ku otu algen, bu ta konbersa ta bai ta ben, ta fla, ah, N sufri violénsia di 6 anu pa 11 anu. Dentu bu própriu kaza, ku mesmu ku pesoas más pertu, ku família, i dipôs pior di kes kuzas li é óki kes algen li ta ta sufri kes kuzas li, ta fladu no ka bu faze kel-li, ka bu da kexa pamodi família ómi é dretu, ómi ten nómi, ómi é konxedu, ómi é prufesor, ómi é kel-li, ómi é kel-la na zóna ki ta fika mal. Bu sta txeka? Alvês pesoa di kes stória ki es konta-m, N xinti ma ses situason é txeu di ka bu fla pamodi bu ta manxa nos nómi. Manxa nómi, Ningen straga ka ta pensa família. na kel pesoa kuzê ki sta pasa. Bu ta fika ta pensa kantu mudjer ki dja pasa pa kel kuza li i mésmu rapazis ki dja pasa pa kel kuza li i ka ta fla pamodi es ten medu di represálias, di di kuzê ki ta ben kontise dipôs óki es fla-bu, sô é? Nton kuzas kuzas ki bu prontu N sabe ma ten un karis tanbe un bokadinhu interventivu i di djuda i filantropia na bu na bu na bu vida. Kuzê ki bu ta flaba sobri isu? Ten un pesoa ki Enfin, é un bokadu mau sa ta fla li bo ki dja pasa pa kel speriensia, mas mi N ka ten noson disu. I axu ki nos komu omi nu ten mutu mas pa nu prende, pamodi é mutu mas kuzas ki ta kontise di omi pa mudjer, pa mininas. Nton, ya, N gostaba ki falaba un bokadinhu sobri isu na kel perspetiva la. Sin, prinsipalmenti na violensia seksual ten ki bu spia numerus na Kabu Verdi é mutu elevadu. E ki ta lidera ilhas é Fogo, infelizmenti. Yeah. Fogo, fogo. Metade di kes pessoas ki Yeah. sta falou li é di Fogo Fogo. e Santo Antão. Es ten ki faze un studu ben profundu pa sabe porquê. E dja tive experiência di famílias ta kontatan dipôs ki N da kara pa fala sobri, pa tenta insentiva mininas a papia, pamodi é ka fásil. É ka fásil. É ka fásil. E bu ten ki ten koraji, bu ten ki ten pessoas ki bu ta spelha na el pa, tipo, mi dja N fala, e ta traze un sertu koraji, pamodi normalmenti vítimas é kulpadu, ah. N sai di studu tanbe ta termina un múzika ki ta fla si, E txoma fika ti si. Kel-la propi diretu pa mi. N fla si, N ten ki da algen pa kanta es múzika, ma N ka sodja ningen ta grava-l a non ser mi, pamodi N kre ser na primera pesoa a pasa mensajen. El ta fla, El brinka-m ku nha minina, ma fika si El mexe-m ku nha koraji, fika ti si Ami inosenti, ne mundu inda N ka baba Inda es tuma-m di bara po, ta fla pamo ki N bista si. Normalmenti é manera ki bu ta bisti, é bo ki provoka, tanbe bu sta mutu freska, bu sta. É un kuza ki nunka N intendi, pamodi na nha perspetiva, a non ser ki kel pesoa poi un pistola na kabesa i sa ta dispara, ka ten ka ten ka ten un komu adultu, ka ten ninhun mas mumentu ki bo é ka kulpadu, pamodi bo komu adultu bo é responsavel senpri. N ka sa ta odja un mumentu ki ki bo é ka kulpadu senpri komu adultu. I ten txeu kuzas N ta xinti e ta bira normal. Bu ta oia algen ta fla na skola, profesor, ah profesor kel dia bai riba mi fla un kuza asin, dipos ta pasa kel kuza ningen ka ta leba-l komu un kuza, ah mininu dja engravida di un profesor, ningen ka ta fla, ah mininu, omi di grandi sta ku mininu di 16 anu. Mesmu tendu en konta ki ma Kabu Verdi axu ki idadi di konsentimentu é 16, Ma é un kuza. Ou seja, Você entende? 15 anos eu tenho Nojento. filho. E depois tem mães que fala, sta prenha ta pari. Ma é pior go, Tem bu a ta ver. xinti pessoas ki ta sta vulnerável, família ki ta sta ku nisisidadi, Yeah. bu ta oia un mãe, epá, na kel mo, na, na, na sena ki N ta odja más, más midiátiku foi kazu, por exemplo, di Fildji ku mininu di 16, 16, 16 anu. Bu ta fla, Ah, mi sa ta tenta djuda kel mininu pamodi el sta ku difikuldadi. Abo mo ku sa ten, bu primeru opson, bu primeru ideia ki pasou pa kabesa pa djuda un mininu é ba, é faze-l bu mudjer. Mininu di 16 anu. Bu ka sprimenta da-l dinheru, sprimenta da si mai dinheru, sprimenta da si mai un saku di aros. Dipôs tu é ten família ta sidi pamodi é ki é ki os otus keston é falta di idukason i i i i bu ta difikuldadi pesoas ta aproveita di vulnerabilidadi di pesoas é un kuza ki ta xokan i fora pamodi é txeu bu sta txeka ta ta revoltou pamodi bu ta odjal normal si ningen ka ta fala sobri algen ta ta ah mi sta ku minina ah minininha di 17 anu bu ta fla si. Aí tem uns certos homens que ta faze uns comentários mi pa mi ki a passa pa kel experiência e tem fidju pikinoti sta na sta num meio ki pessoas ta fla ki sta manda é katorzinha Yeah. Mos mi kel kuza tran di sério eu tive ki fala um txomal di porco um pessoa di nomi I don't care pa bo é porco nem fica ka entende ah ah ten ki atxa mi ka entende te hoje eu entende da pa outro como é possível um ami mãe di un mininu na altura ku 15 ou 16 anu 12 pa nha speriensia ki N tive fla ki ta ma katorzinha poxa 14 anu é mininu. 16 anu é mininu, imajina. Mininu inda 18 anu, odja kes mininus na Merka, 18, 19 anu, ma inda ka parse kriansa. Ta dura ki amadurese dimas, bu ntende? N atxa un omi di 60 anu, 70 anu, é abuzu. Não, é nojento. Nojento. Acho que coisa que N atxa ma ten ki ta kumesa ta kontise pa kumesa ta muda, não só pra parte di edukason, algen ten ki ta kumesa ta panha mau. Pamodi, ó ki algen kumesa ta prendedu i ta fla, Nau, ka ta inporta, abo é profesor, mas nha broda, bu ten ki ta panha 3 anu. Acho ki N ka sabe si kuza minimu é 2 anu, mas ó ki algen kumesa ta prendedu, ó ki algen kumesa, kuzas kumesadu ta lebadu sériu na kel parti la. Kel é, kel é poku dimas. Bu sabe kuzê ki é violénsia seksual? Pa mi é ligadu a morti. Bu ta mata, bu ta mata kel vítima pa déntu. Bu ka fala gósi li di bus parseras di manera ki ami ten lugaris ki nha maridu ka pode pô-m mon. Kel-li é mata algen. Kel-li é priva pesoas di vive ses vida. Kel-li é mata algen. Ten un algen ki ta mata, alvês pa neglijénsia, sen krê mata, el ta mata, el ta toma 25 anu. Un algen ki ta forsa algen pa el mara algen. Pa e viola-l a forsa, pa e toma 3 anu, 3 anu, kel e mata. Tudu vitimas di violensia seksual é mortu pa dentu, tudu mortu, nos é tudu mortu. Nu ten un padas di nos, kuma é pusivel? Mi é kazadu 10 anu, ten lugar si nha maridu ka pode pô mô. É gravi. Mo ku ta un predador 3 anu, ta sai ta torna faze. Ten kazus di predadoris ki sai i torna faze mesmu kuza, mo ku ta da-l 3 anu. Inda ten vitimas ki juiza ta pô pa paga. 30 kontu, 40 kontu. Fogo. Pa, vítima pa paga. Não, e predadores pa paga vítima, pamodi ka tive introduson. Abo, violason é ka só, é ka só introduson, é tudu kel otu. É tudu, é tudu kel prosesu. É tudu dja kel sta na kel situason ki bu sabe ma bu sta kontra bu vontadi, bu ka ta konsigi faze nada, ka ten ningen pa salva-u. É tudu kes. Di un karis tão íntimo. Íntimo. Dipôs, sabendu ma más pa frenti, ó ki bu sta ku un pesoa i kel pesoa sta ta toka-u i é kel pesoa ki bu ta ama sta djuntu ku bo i mésmu asin kel kuza é mésmu mórti pur déntu. Ami 85, mi di 85, ami N dura ki ter teve kontatu ku ómi otu bês, más ô ménus 17 pa 18 anu dja N ngravida di bês, má N dura. Má pergunta kel pesoa foi nha primeru namoradu. E foi un kuza e kredu, se ka era mesmu amor ta danaba, pamodi era un medu inkrivel, e bu ten medu pa mata tudu algen igual, ta poi mo ta kre, e e kuzas ki bu ka ta, e bu ta fika ta pensa na mininus di oji, nen txeu mininus ki ta, pur izemplu na nha fundason, nen kriansas ki nu ta trabadja ku kriansas perde pais pa kanser, mai, ma dentu del ten txeu kriansas ki foi vitima di pai. Triste. Di pai? Di propi pai. Normalmenti tudu kenha ki foi vítima di violénsia seksual krê studa justisa. Pamodi ta atxa ma justisa. Mi nsta, N ta pô fita 17 di maiu na primeru fazi, ya. N krê ben trabadja na ofisial di justisa, tenta djuda. Kasa kes malandru a vontadi. E é isso. Bu E ta dau, e ta dau un propósitu forsadu. Yeah. Di kuzê ki bu ta odja ma é E ku injustu. gostu. Izatu. E ku gostu. Nha profesor fla-m ma N ten ki tra sipara emoson. Ma N ka traba un ofisial. Pamodi N ka pode liga emoson. Nton N ten ki ba terapias pa N vense tudu es parti pa ser real. Má si, si kes pesoas li sa ta xinti nisisidadi di faze isu é pamodi si kalhar justisa ka sa ta da-s valor, ka sa ta, ka sa ta ser justu, Abuzu seksual tão na Kabu justu. Verdi gosi kumesa tradu atenson. Ba spia kantu mais ki monti bes. Dipôs ki N fla un da kara, é monti mensajen di mininas má ku fla ningen. Pesoas ki ten vergonha. É nha pai, é nha irmon, é nha mai ta fla pa kuza pa ka da na família. É kuzas ki ta rivoltau dimas. I é pesoas ki alvês bu ta odja na Facebook ta manda baka, ta ku sertu konportamentu, bu ka sabe kuzê ki foi se pasadu. Mi ka ta julga ningen. Tudu nos, nos konportamentu sta ligadu a kel ki nu foi na pasadu, kuzê ki nu pasa na pasadu. Tudu kuza, tudu kuza. Odja ku un pesoa rivoltadu ta manda baka, malkriada, bu ka sabe kuzê ki vira pô-l nel, kel ki vira-l asin. É tudu psikolójiku. É kel ki bu foi na pasadu ki ta torna-u na prezenti. I não reconhecendo kel kuza la i tantu pa kel pessoa ki ka ten kel inteligência emocional pa pa sabe kuse ki sa pasa ku el pamodi e tene kel kuza recalcado nel. Pessoas ki ka sabe kuse ki sta pasa ta fla minina é disparatenta. Ta julga. Minina é Nu ta é julga toda atrevida, hora, sim. minina é el é ka sabe kuse ki é kre na vida, el sta perdida, el sta yeah. Nu ta julga, infelizmenti ser humanu ta julga txeu. Não tendo em conta ma kabesa di algen é un kuza tão sensível. Sensível. Sensível e ta bai ta bai na frason di sugundu. Bu ta perde bu juízu, bu razon na asuntu, derivadu da situasons ki vida ta pô na el. Mi N ka ta julga. Sénpri ki N odja N ta fla, E meste ajuda. E ka sta dretu. Si ki N ta fla. Nau, é difísil. É pamodi é ka normal un algen normal pa sta ten sértus tipus di konportamentu, prinsipalmenti na bu lumi fidju gosi li di minininha. Bu ta odja ki fidju é grandi algen, grandi artista. Fidju N ta. Kunpanhel des pikinoti ta ganha tudu mundu kanta kel musika N gosta del Ken ki é bo, ken ki é bo Vou txika nes mundu pa ben maltrata-m I el tive un mágua dibaxu di se mãe Dipôs ki ben fala di se mãe no sei ke bu ta fla dja odja tudu ses é kes imuson la ki ta pô-l ta konporta sertu forma. Ma ten kuza ki ka ta justifika sinplismenti. Nau, N ka sta fala en relason a minininha, nau. Não, outro coisas. Sim, e pode, e pode, e pode é uma pessoa justifica. revoltada com vida. Sim, e pode justifica alguns, alguns coisas, mas tem coisas que simplesmente Yeah. que te, que te Nunca se justifica. fala em relação àquela menininha Sim. que prefiro nem comentar. Yeah. Minha é tão bonita, mas eh, em relação àquele amor de mãe, que ele coisa que ela fala de coisa de mãe, ele tem teu revoltas de vida. Mas kel sena di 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 bo na bu na bu na bu fundason ter pessoas ki revela kuzas ki ninguém ka sabe sa ta pidiu pa bu ka fla. Dja N kustuma poi na nha Instagram na un kaixa di pergunta N fla si N kre faze un live sobri kel tema li nhos manda-m kumentáriu ô nhos nhos partilha nhos stória. Houve tantu pessoa N fla ma N ka ta partilha houve tantu pessoa ki partilha kuza ki mi N fika xokadu i problema gosi ves é kuzê? Ta parse pessoas ki ta fala do mesmu algen. Parse algen Não, yeah. ki fala do mesmu algen, fla, odja, kel professor li teve konportamentu un bokadinhu asi. Dipôs parse otu pessoa ki ka tinha nada a ver, fla, ka ten hipótese ma es konbina pa es manda mensaji. Flan do mesmu professor, kel tal professor li, el ten un konportamentu un bokadinhu asi ku mudjer, ku mininas na skola. Nton bu ta fika ta pensa tudu kes kuzas la, pamodi é prisizu sensibiliza komunidadi, é prisizu nu kumesa ta fala más di kel kuza li. Pamodi ten txeu algen, i mesmu pesoas, ten artista ki dja fala ku mi, ki fla, Carlos, mi ka kre fala sobri kel-la, pamodi N ten mágua. Nu ta nu kuza el fla si, Carlos, N podia partilhaba mutu más ku bo, mas N ka sta preparadu. I é prisizu, i é bon un pesoa komu bo, pamodi bu ten distaki, bu ten mediatismu, i óki algen odja un minininha di fazenda, un minininha di Kalbisera, un minininha di Fogu, un minininha di Santu Anton, obi Neuza ta fala i partilha se stória, ta xinti ma algen é sima el. Pamodi munti di kes bês li es ta xinti ma es sta el sô. Ma es ka sta el sô, izatamenti. Mas pamodi kel-la ki na kara ki N ta kontinua. N sabe N odja tanbe su ta faze propi un prugrama di kela pa pesoas meste fala meste ten monti stórias pa konta pa bu ka sai kantu mininu gosi li sta ta ser abuzadu ntende é monti é stórias ki ka ta kaba kada anu numerus ta muda kada anu numerus ta muda é inkrivel. Acho ki é prisizu fala mutu mas. Primeru pasu é kela konta papia ma dja numerus dja aumenta bu ta odja si es ka ta faze algun kuza modi soluson é ba ta prende ba ta nu ka ten otu mata nu ka ta mata. E faze justisa tra. N ten un stória di un sinhora, e konta-m di se dos filha, un fla-l pamodi nha ka ta, ate i tanbe di di VBG, ta sufri violensia bazadu nu jeneru, Kel é otu. e ka ta dinúnsia pamodi se dinúnsia ken ki tra-l kumida? Es é maridu ki é donu di kaza. Imajina, é tristi. É tristi. Guvernu ten ki intervê, tudu mundu ten ki intervê pa faze algun kuza, pa da-s tipu un konfortu, un meiu ki sa fla-s kazu nhos dinúnsia, nhos vida ka ta kaba pa li. Nhos sta protejida. Bu sta protejida. Yeah. É kel-li ki falta, ki pesoas ten medu, é kel-li. Pasa, bu ten un stória un bokadinhu, é difísil, dura. Duru, N sabe. Mo ki un pesoa ta ben ser kel pesoa animada ki é si, ta kanta inda por sima, ta pasa alegria pa pesoas? Bu atxa mo ki N ba kaza mi si? Ten dias ki noti ka ta manxe. Ya. Mas o ki manxe, N kre pa tudu algen odja-m ku surizu na rostu, ma N ta pasa, N ta pasa energias bon pa pesoas. Kel ki N vive ningen ka ta muda mas, nen mi N ka ta muda, nen Deus, ningen mas. Deus ta da-m so konsolu na korason, mas ka ta konsigi muda stória mas. Nton ten dias di noti ki N ta bai N ta pensa, bon, ku tardi N ta skrebe múzika mia noiti, duas óra di madrugada N ta skrebe. Múzika é un forma ki enkontra di pô tudu kes máguas ba ta e ba ta sai, un dia ta sai, se Deus kizer. Sta ku bo é más difísil? É difísil sta ku mi. Obrigada pa es. N sta tenta enkontra palavra pa deskreve. Sta mi ku mi é más difísil tudu. Por isso N ka ta gosta mi só, mi gosta di mi algen, ha. N ta adora. N ta adora sta na mi algen. N ten un géra ku nha maridu pamodi ki N ba un lugar ki ten txeu algen ka gosta ba kaza. É li ki nos géra ta kumesa. El ta fla, Abo gosta ben, bu gosta ben, ma bai bu ka ta bai. Ningen ka ta intende pamodi N gosta di sta na mi di algen. N ta xinti pas, N ta skese tudu kuza, N sta filis. Daí ki N sa flaba, N sa perguntaba bo kes kes tera baxu tapeti. Era na kel sentidu la. Talvês as ves nu ta N ta xinti kela pamodi N ta xinti un bokadinhu tanbe ma N ta faze kela ki óki N sta ku pesoas ka ta sabe mo ki N ta sta N ta subi palku inda pur sima N ta poi algen ri mas as ves ta parse ma nu ta kore na un lugar xeiu di tera i nu ta kontinua ta kore pamodi si nu para kel fumu tudu ta bafanu nu prisiza di sta senpri ta kore mas as ves é inpurtanti tanbe as ves nu ten ki ta para nos é ô nos é forsadu a para. Pamodi si N para, talvês pode foga na kel mésmu kuza ku ka krê. Tudu kes mimória ta ben. Bu sabe ma N fika ku prublémas di kria uns prublémas di un bês kantu kumesa ta kanta N ba ka tinha pisikólogu ka tinha N tive ki ba i pisikatria ka pisikatria. Psikiatria, si. Anton, bu sabe el é duentis ki ta sta mental ka ma pisikólogu la ki staba. Ba un konsulta nka mas. Amor, odja kes gentis tudu la, acho que ta spiam, foi só fla, dja ben mais um. Pô, já mais um dodo dja ben. Ali mais um dodo dja ben. Ali mais um dodo. Mas, uh, kantu começa go ta, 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 ta di frente pa minha vida foi, foi tudo rápido. Foi muito mesmo, muito rápido. N saí de músicas uh, de fazer noites cabo-verdianas, da começo da viagem, então foi tudo. Fica ta fazendo txeu confusão na cabeça. Então começa ta coça nha corpo. N ta kosa txeu. Como assim? Sen motivu algun. N ta kosa, N ta laba, N ta frega txeu. É li ki dor ki kumesa da-m, ntende? Bu ten noson di modi di kal ki é ligason? Trauma ki dotor fla. É tudu kes trauma ben xinta-m na kel momentu. Na kel momentu ki ki tudu kel atenson sta viradu pa bo. Viradu pa mi, li ki xinta-m. I oji N ten jetu na nha kabesa, N ten alerjia ki ten dotor di Mérka ka sai pamodi. Es fla-m so ma N ka ten nada na sangi, ma di meu é li. Ah, N fla ok. dotor modi ki é li ki N ta xinti na péli? El fla-m pamodi dor ta da-u pankada tanbê. Dores di alma. É un kuza ki N ka sai splika, ma N sabe, so N sabe ma na kel momentu acho ki kes tudu kuza ligadu, kes tudu atenson a mi traze-m tudu kes tras pamodi N ka era kel pesoa la. Bu sta ntende? Nton el traze djuntu ku mi kes máguas. Nton kumesa ta tinda ka ta pasa. Oji N ta toma injeson dos bes pa mes. Mi xei di markas. Markas, N ta fla markas di vida. Nha pé dja N ka pode sta diskubertu pamodi sinon N ta scratch un bes. N ta tudu óra odja. Nada odja, sangi linpu, ma N ta vira si N ta korta mi so. Ya. É pur isu ki N ta fla pa presta atenson txeu pamodi vítimas, prinsipalmenti di violénsia seksual. Dor é ka fora, dor é la di dentu e ki ta orijina fora. Ten montis, montis minis ki, ten ten minis ki entra na droga ki fika e tudu kela. Otu odja minis na droga nu ta julga, nu ka sabe pamodi, ka ta justifika. Ta si. Di otus kazus ki ki N ta xinti ki un bokadinhu semelhanti é pamodi nos tudu nu meste un propózitu na vida. Ó ki nu ta, ó ki ta pasa pa uns traumas di kel-la, é tipu ki algen ta puxa-u tapeti i bo bu meste di un pontu di lus pa bu sigi. I kuza ki N ta odja na kel-la é algen ki ta sta sénpri moku na zóna, na, na, na parti di ómi. É txeu ómi, avês mésmu na, na, na zóna bu ta odja algen ki éra un ómi di família, un ómi trabadjador, ki un ómi até oji é un bon trabadjador. Ma ki ou mudjer dja larga ou dja kontise algun kuza, el ta perde kel propózitu komu ómi, kel objetivu di fla si, Mi N tene un kuza pa N proteje, N tene un kuza pa N trabadja pa el. Sô ki komu ka ten kel intelijénsia emosional di intende kes kuzas la kuse ki sta pasa, pesoas ta fla si, Ya, kel-la é un mokeru di zóna, el ta sta sénpri moku. N ta xinti ma é un dór ki es ta tene, ki es ka ta konsigi lida ku el pamodi é fórti dimás. Mi meste di álkol pa tra-m di. Pa leba-m di kel, pa leba-m di mi, pamodi N sta ku mi é difísil. Ya, sta ku el é difísil. Sta ku nos é kuzas, é di kes kuzas más difísil, mas pesoas nu ka sabe fala di el. E nu ten, é mesmu ami, mesmu ami, nos tudu. Às vezes bu ta algen, tudu algen. Ser humanu. E alves ten jornalista ki ta fla-m, falan di bo. Mi ka pidi pa papia di mi bo. Ami N ka sabe papia di mi. Ka pidi pa papia di mi, papia mi, papia di mi bo. É más fásil papia di bo, Carlos, di ki di mi. Você entende? Muito mais fácil. E, Por isso que é mais fácil dar conselho de que de que tom, de de que que ouve nos, de seguir nosso próprio conselho. Yeah, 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 yeah. É verdade. Tirando bu kel parti, pronto, di kes parti más maguadu, ma bu ta lenbra di bu infánsia asin, nu jeral? Infánsia? Sim. Sabi, inda onti N sta ku nha amiga, e sa ta lenbra-m pamodi i ami N vive mutu más turbulénsia di ki el, so el ten monti mimórias di pikinoti. Ami ben kontise monti kuzas ku mi, kes viajen, kes sta na meiu di algen, konxe mutu otus algen, nton N perde txeu, N perde txeu txeu mimórias, alguns. Nton, ma te ki bu lenbra-m di sértus mimórias, N ta lenbra, es ta lenbra-m si N ta lenbra, ma te ki ba pididu nómi di kes karensiadu na zóna pa baba kes vizita di studu, ba enkontru ku primeru-ministru, ku prizidenti di repúblika, Pedro Pires, anos éra di lista di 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 kabésa, nos éra primeru ki ta podu nómi. E fla ma ta fladu, ó ki fladu. Paula Helena, nha nome é Paula Helena. Paula Helena? Paula Helena, sim. Ah, vê, para, prazer, ah? Nha nome é Carlos. Tá parece você conchota alguém gosta. É fra, ah, não sempre, mas está buscava no autocarro, a hora que se falaram, lista de carenciados primeiro, tem mim com ele frente. Ontem ri, como lembro a forma agora, que ele não faz a minha vida, increpa volta, para um... Pedro Pires, estava já para mim, você me tem uma ligação com Pedro Pires forte. E fla-m, bo bu ka ta lenbra avizu di kusturu Pedro Pires pô-nu na ragasu. N fla, oh my God. Você faz ver kenha ki tene kes fotu Un pa da-m. fotu, ya, pelo menos un fotu. Pa da-m, pamodi mi foi aluna, foi benefisiária di Fikase, di Bornifone. Mi tudu Fikase kes também ajuda, foi, ya, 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 nem tudu ka sa kes ajuda lembraba. ki vinha. El fla, tudu lista ki ba tomadu nomi na zona, nos era kes karensiadu ki ta ba. Bo N ri, N ri, N ri. El fla si, amiga. Por isso que em bloco que as memórias lá, se eu for pobre, não lembro. Mas uh, eu creio, foi, foi, sabe? Tive pessoas que ainda só comiam na minha vida, uh, teve outros que saí. Acho que esse tempo era tila. Yeah. Não, tudo quem que bem tem hora de banho, tem que que fica para sempre. E ela é um de que é, Kátia, tem muito outros que ainda não continuam, que é meninos que seguem ainda mesmo com fama para morrer sofrer. Amigo, é aquele que te suporta a alegria. É ka kel ki ta sta ku bo na ora di tristeza, nau. Hum, interesanti. Muitu interesanti. Pamodi suporta alegria di otu algen é difísil, pamodi bo bu ka sta la. Bu ta ntende? Pur izénplu, ta vense un kuza, ami N ta krê ganhaba. Nton, pa N suporta-u ki bu ganha, ami bu amigu. Inimigu go ta sta ku bo na tudu ora. Tudu ora tristeza, pa es odja-u propi undi ku sta. Pa es aplaudi. Nton es é nhas gentis ki N ta karega pa vida. I nu ten, nu tevi, nu tevi momentus muitu bon, ku difikuldadi, ma nos éra konfortadu. Kume aros ku pintu tudu dia, alvês ka ten e po un manteginha, un óliu, banha porku riba di kel aros ta ba, ma filis, ropa kozedu, sin sinhor, pa se sabi. Klaru Pessoas ki que kes sabe kuzas ka sabi, celebra. kel-la é é kuzas di vida ki ki ta da-m própi forsa di kria nha fidju pa mostra-l ma vida é pa poi na txon. Es ten pé na txon? Es ta kria pé na txon? Di meu ten ki kria pé na txon. Ta pega-s ta pô-s na Di txon. otu A forsa. Di otu N ka sai, ma di meu pé na txon. N ka ta ba tipo é ka kel kria difikuldadi pa mi na nha fidju ta u, nau, mi N ka ta Como odja-l ki é nhos asin. relason? Dretu. Kontroladu, inda N ka sei te kuandu N ta konsigi kontrola-l, ma inda N sta la pa fla, oh kel-li é karu, ka bale pena, ka bale pena kunpra un sapatu 300 dóla, ka bale pena kuzas material, da valor a otus kuzas, viaja, faze amigus, ser bon pa algen, so kes tipu di valor sa Bo é tenta kes mai pasa-l. amiga ki ta fala tudu kuza? Nos é amiga, El ta sin, ta partilha papia tudu tudu kuza kuza, ku bo? mas ten bronka, N ta da bronka senpri. I mi é ka ta responde-m. El ta pidi-u Nem konsedju? un piu. É stra, é stranhu pamodi ta fla mi é mai nova, bu ta odjaba bu ta fla nos é dos kolega. Ma si mandal boka el ka ta responde nem un piu, ma nem un piu. Un respetu grandi, é di aplaudi. Mininus 2000. Bu ta revê bu kabesa na bu filha? Komu, komu joven ki bu foi? Acho ki el é mutu midjor ki mi. Oh. É más konsentrada, é más. Mi divi fúria di vive, N ka dexadu. Ma el é é más konsentrada, é más. Ma na se lugar. Nu ten alguns kuzas en kumun. El ten alguns kuzas di meu, é na é bon algen, é. Mas é mais concentrado um bocadinho. Já mesmo foi rebelde. Ah, um bocadinho. Tive que aquele que falou, vira para um rebelde. Exato, vira exato. para te defender de tudo coisa. A minha Vira para um rebelde, tá bom música. Vira, yeah, vira para um rebelde. Era mesmo rebelde. Tive um momento que tudo com o flan, você tá repica. Ninguém quer sair para a morte. Para além disso, como que foi bu, como que foi bu adolescência? Minha adolescência. Adolescência e juventude. Engravida cedo, 18 anos, eu estava grávida. Tive uma opção, outra, ou para a universidade, quer dizer, para eu ajuda, para talvez não podia achar, mas já decidi ficar com o menino. Já namoro com o marido cedo. Mas depois um pai cada, tive aquele, tudo que eles ri de moinho, depois se para. Minha adolescência foi lá, minha 18 anos já tinha marido. Então, trabalhava com todas as minhas colegas da escola. E, todo lugar que eu vou, todos os dias foram, uma pessoa está falando, olha, o curso lá, minha filha. E tá doendo me tio, mas era a escolha que me fazia. E não podia fazer uma escolha melhor. Hoje eu volto para a escola. Essa termina em Associate Degree. Associate Degree? Só pode ser chique, mano. E, sim, e, por acaso... Mano, alguém que crê alguém que crê no nome desses cursos, esta Florialgo. A minha Associate Degree... Mode? É, nunca sei me falar em português, mas é degree de associados. So, é tipo, é 2 anos no colégio, bota forma, bota fazer mais 2 anos, você licenciado. Só que na marca importante, a escola comunidade, graça, um se termina, a universidade comunidade, um se termina dia 17 de maio. A minha aluna de honra, dia 9, ainda toma 2 prêmios. Um de escola, para escola, como melhor aluna, e um de sociedade estudante de marca. Foi melhor aluna de escola? Meu, parabéns, eu creio. Quer dizer, acho que tem mais um é, do Taco Taco, 3.5, 3.5 é GPA, é 3.5 de 4. Em cima que é muito, muito bom, ok. É, não só fala de média, muito bom. Isso foi uma afirmação de, mas na verdade, truques atencior. Tudo tem senhora. E uma coisa escolha certa. Volta agora, igual assim, essa base alfa para montar a escola, só com o menino 12 mil. Meio mais bom que essa. Esta brinca, só brinca. Tá para mim, nesse meu estudo. Mas é de uma tia. Acho que tem vantagem lá também. Não, minha filha também está na universidade. Sou da Criminal Justice também. Minha filha está na escola junto, eu estou partilhando, eu estou partilhando cábula. Essa é de uma tia. Tia, eu estou te chamando tia, os meninos são meninos de 2000, alguns tem senhoras já aqui. Mas escola que tem idade, imitadora. A minha. Não sabe, já manca se para, não termina, tá por fita 17, só faz mais 2 anos, já está. Quem sabe me trabalha na Cabo Verde mais dias. Não quero bem trazer uma equipa aqui, oficial de justiça, vão trazer uma equipa bem ajuda na investigação. Nem gosto de área de investigação. Tendo em conta coisas que o flan e mágoas que o guarda, que está repetido na boa, boa pessoa que tem reinventa a cabeça teu. Gosto. Fica tem medo de de seguir para novas coisas. Não tem medo de mim. Não tem medo de mim, bom, não tem medo nada. Isso que é medo. Não tem medo ninguém, mas tem medo bom. Não tem medo de mim, para não tem medo nada. Ah, ok. Não tem medo bom, para não tem medo nada. Não tem medo nada, tem medo minha cabeça, talvez. Tem medo minha cabeça. A mim, gosto de desafio, não dá dor. Vou correr minha casa, Lolita. Falar um bocadinho também do caso, Lolita. Uma coisa que não na cabeça. Mas tem, a mim gosta de desafio, que ele me falou. Ah, mas tem dinheiro. Não, não, não. Ah, ok. Mas sempre desafio. Uma pessoa que fala com ele, que fala, sabe, num momento, you know, de vez em quando tem aqueles momentos de ser artista, para além da história que tem, o artista é cabeça e complicado. A ver não está a criar fasta. Fasta de tudo coisa. Então, me podem falar de bem, foi a Marina Sabem, explica-lhe coisa. Ele falou bem. O único alguém que tem que dar satisfação em ele, foi bem, bem. Hoje é coisa que deu. É, Buganha foi vencedora. Foi vencedora. É. Foi quanto? 12 mil euros, 10 mil euros? Okay? Mil conto. Mil conto aqui? 10 mil euros, já? Yeah, 10 mil. Se eu fosse 10 mil euros. Manca de tudo carro. Buda! Mas é festa. Da festa. Dia festa, paga aquele, dá comida, fazer tudo. Ai, meu, meu. O cabelo, quanto tempo? 12 semanas? 12 meses fecharam. 12 meses? Grávida. Ah, sabe... Descobre gravidez lá. Pessoas que até falavam, não sabia, mas a mim fazer teste antes entra, até às vezes fazendo teste até. Mas só que de canto bem que daquele primeiro guerra, que tudo coisa, me andava com o teste, não tinha gana, engravidava. Eu tinha 14 anos que eu tinha filho, não queria engravidava. Andava com o teste sempre. N fla, Nair, N sta grávida. N fla, oh my God, nha, N gravida lentu. Mi N pensa gosi ta traba mi, N sta kontenti pa mi, inportanti éra kel gravidez. Mas fla, gravidez ka duénsa. Oji N fika ma ganha ku, mas kontu Deu Gá más fla. emoson inda pa bu. N staba flor da pele. Gá, Gá kanta múzika fla, Neuza ta ganha ku Ada na bariga. Mininu txoma Ada. Txoma Ada. El tinha nomi anti nos. É bu sugundu? Nha sugundu. Yeah. Ada sta ku 6 anu. Quer dizer, nu sta papia di 6 anu atras. Fogo. 6 anu Tempu atras. ta pasa faxi. Ta pasa faxi. Sta 6 anu di kaza di líder. Ma foi super importanti konxe pesoas. La la ki N konxe Seba. Seba super inteligenti, inteligenti. Nunka N odja algen konxe mapa. Inkrivel. Se nomi ta fla undi ki é undi. É inkrivel, super inkrivel. Txeu inteligenti. Tirando polémika i boka i koba tudu algen, Você até ki un rapaz ka buru. Ami N ka ta konsigi odja kel parti li, ma N konxe kel otu parti inteligenti ki el é. É difísil, ta kel kel parti inteligenti ki el ten ta kubri kel boka ki el ten. Mi N ka ten nen esis kuzas di boka di manda. Não, às vezes a mídia, a mídia manda um X boka assim. Aí. Ih, moça, a minha passa mal com você, vamos. Ah, bu mos, mos ta ku ba mi rixu, mo. Aí. Só que depois, ó, que bu contra com, encontra com algo, mas nada que ta, ta fica assim. Eu, ta, sima, N ta fla assim, porra, afinal, meu, N pensa não sei um guerra ali, É mais um alguém Me que- preparar para guerra. É aquele coisa. Por isso que passa na vida, passa mal. Dentro de passa alguém, mal a vida. dentro de alguém que alguém. Dentro de alguém, passa mal na, na favela. Então conta essa história, eu gosto dessa história também. Então, você falou, e que as coisas que nos julga, e pessoas assim, para morar lá atrás foi assado. Você entende? E, mas uma pessoa super inteligente, admirável. Eu, eu devia ter usado essa inteligência muito mais. Ah, pronto, se calhar é forma de marketing também, de ser, de se forma. Sim, essa tá ganha qual? Então, basta você tá ganhando. Não, mas é fixe hoje esse, esse, bu, esse bu visão para vida e, e para morrer. Às vezes quem que está sobressai mais é que é alguém que quer saber, te toma decisão rápido. É por ajudou, é por fazer o erro, mas erro está fazer pessoas mais do que propriamente coisas que você alcança. Mas vez não te aprende mais com erros. Tu aprende com erro, tu aprende com erro. Yeah. Essa fala, erro humano. Eu costumo errar alguma coisa assim que você fala. A Qual que é mim, um dos maiores erros? que ainda na vida, ter aceitar pessoas tem a vida que fazer mal, mas é, depois me onde é é quem a culpa e foi o universo. Deus tapou que melhores soldados tá manda a guerra mais difícil. Comecei a sair de lá. É, às vezes uma coisa que foi Mas erro, podia ter sido também Não, tudo, contrário. tudo que eles lá ensinam, aprende. Entende? Aprendi com isso. Então, é que foi erro, sim. Pandaeiro, pandaeiro, erro. É difícil. Para o meio que as pessoas que então gostam de fazer. Nunca está feito hora direito. Mas é coisas que passa que ninguém quer tomar água. Assim, o meu que um dia tanto tem que dormir demais. E pior inimigo do homem é a consciência. Às vezes não está fazendo uma coisa, não está falando com pessoa que está ficando sabe a mim. Não está bem chama para saber, assim, cama água, amor. Yeah. Às vezes eu estou pessoas palavra, palavra te doer. Bota bem para casa, bota, bota Yeah, fica pensando yeah. naquela coisa. Eu tive Acho pessoas que não falei. falam, yeah, eu tive pessoas que falam coisas duro demais. Me falou coisas que não devia, que era de coração. E de repente hoje. E se podia mudar a palavra, então Não te mudava. pedi mesmo desculpa se tivesse Me pedi. possibilidade. Vou pedir? Pedi, uhum. Eles aceitam? Pedi. Não. Uf, eu olho fica curiosidade para não saber o que você com né? Há aquele que você que nem desculpa Não, que é- te chega. Não, é tipo. Bura não quer foi cara. desculpar. Não quer saber nem explicou, mas é tipo, e, e, e tudo nós não tem um, ter tempo de relação na vida de pessoa. Tudo alguém bem boa vida que sei. Yeah. Pessoa, canta alguém que eu perde, canta alguém que tá bem. Cada dia você ganha pessoas. Reconheci E isso às é uma vezes- forma de maturidade também. E maturidade, me amadureci demais. E perdi pessoas que não pensar nunca mais que perder. Então tive sujeita a estar na meio de falsidade para uma pessoas que nunca quer perder, mas aquela que tá criou, aquela Yeah. tem que afasta de pessoas. E acredita tem uns números de pessoas que afasta dela. Minha vida, mas quando de de Dylan tenta faz sempre subir. Eu faço sempre subir. Eu tenho um autoestima era seu, meu seu fã. Marido Yair, nós. Eu faço sempre, Neuza, tem que ser sempre a subir, nunca descer. Mas às vezes o que não desliga de pessoas é olhar como nariz empinado, é olhar como ai, fama eu subir a cabeça. Capô Tá claro, de- Neuza começa a música, fama subir a Yeah. cabeça, e larga Samira. e deixa fala com Samira, e deixa fala com o Kelton. Sa. Mas pronto, é tá olhar como que ela te Chance. obese. Por exemplo, na minha zona, Castelão, e só pelo fato de ser artista hoje, muita alguém que, que te fala comigo. I quando tava anta xinta na nha porta, quando tem casa. Ku nhas minis ki ka largan. Essa fra minis ta lembe pessoas complexados. Você entende? Quer dizer, bo ka pode dar um passo na vida que já é pa pessoas trau di porta. Tem primas ki ka pode, ka ta suportan. Por Yeah. quê? Mas kantu staba na txon, sala lá, nha lá, tudo dia tá lá. Ta leba aquele bolachinho, aquele cafezinho. Mas hoje hoje não pode, também ajudou. Buta Pessoas ta kre odja dretu, mas nunca melhor que esse. Exatamente. Às vezes, este, este olhou no início e fala, força, força jovem, é bonito. Você tá um jovem que tá começa a carreira, que tem um objetivo, e você tá luta, este coitadinho gosta, mas um dia você chega lá, Job. Ó que você chega àquele lugar, terra prometida, e começa a ter um sucesso, principalmente sucesso, fama e dinheiro, pessoas tá começa a te retrair para morrer, talvez aquele lugar que você tem um lugar que eles gostavam de estar, e eles estava. Você checa. Tem comentários de pessoas. Nossa, vai mal, você tá pensando, tá pensando só em Europa. Yeah. E depois, não surto tempo passar. E, Não surto tempo e, passar. e ele lida com as coisas, por exemplo, inveja, é uma coisa que mim próprio não sente. Mas como yeah. sabe reconhece, tá fala, Carlos, calma. E agora Calma, tá falando- que, é que é bem, é que é Quando- bem assim, acabou. Carlos, a minha tudo minha história. Hoje não tá rindo minha história, hoje não tá ri. Mas não foi, me era pobre, me é miseriado. Miséria. Ave Maria. Não tá ri dele para mãe, uma coisa que eu queria para acompanhar para a minha vida, para encontrar meus netos, meus bisnetos. Mas aquilo que queria, né? E meu que falou, tem pena chão, tem pena chão. E tem lugares que também pessoas se estranham como que instala. Tipo, um caribe instala. Por quê? A meu ser humano. Sim, sim, sim. Yeah. Mas Neuza, Neuza, Ah, povo, esse Neuza, povo não, exato. esse povo não nível, mas senhor. Mas tipo, estranho, A Mila Cheirinha tá com asa, Yeah. tá com um pé de porco. Já meio rapaz, tá pila abaixo. Minha sarrabuja. Ui, Ano passado, não sei se ora ano passado. No resolve pai autocarro, para lembrar tempo, ser para amanhã. Foi espetacular. Sei se filme, porque roupa, pai autocarro, roda a cidade da praia. Tudo alguém que entrou no carro fica assim. Ah, um mora Neuza- acompanhou um. Uh, Nunca aluga. Vou tocar no, o. no, no pai junto, e Sol Atlântico. Sol Atlântico, No pai yeah. junto com o passageiro. A nós uns cinco. Oh, graça não Uma mata a festa. parte. Uma festa. Gates contente que eu estava aí. Ai, vá, contente, contente. Sério para amanhã. Foi, gente, hoje está a trabalhar contente. Um conta a parte. Gates gota estranhando no autocarro. Foi, Gates. Yeah. Não, pessoas Mas te é- apoiam artista num patamar que às vezes nunca te gostava, ele estava lá. Você tinha que para Não, morrer. de maneira que, tipo, endeusou, ok, está bom, para trabalho que não estou fazendo, não te agradeço. E por isso que não tenho que fazer trabalho sempre direito, tenho que dar exemplo. E então, falava, não tenho nenhuma responsabilidade na sociedade. Uhum. Você entende? O também tá toda minha não gosta, não gostaria. Mas, tipo, nunca está fazendo um vídeo de com bebida, panca, eu não incentiva jovens e essas coisas. Mas, e bom, tem crianças que estão seguindo, está tentando saber o que eu apoio. Olha, hoje em dia a ministra falsifica a rede social, esta pô. Outro menino está falando assim, tio, hoje eu não consigo no Facebook, vamos quem que no Facebook? Que não, E a mãe que mostrando. Uhum. Então, essa manda vídeo de criança tá canto, tá falando, então, põe um certo model, modelo para para criança, principalmente, tem Não, que e prestar sabe, atenção. e sabe também desliga parte pessoal, de pessoas com parte artista. Para morrer. Ó que o artista, julgamos como artista, acabou julgando como uma pessoa que é íntegro, ou íntegro é um bocadinho forte, mas que Que tem é melhor seguida. pessoa possível na tua, na tua área. É impossível. Não tem nos vira No pessoal. soro não tem coisa, não tem nos erros, não Tem tem nos coisa. vira Ah, pessoal. o Carlos Andrade já costuma, sei lá, toma moco, vomita Yeah, dentro do yeah. autocarro, cobra motorista. Não lei direito não, mas pensava, mas ele. Não sei, é que é uma coisa que. Ai, não. E, por exemplo, ela vem no lugares públicos, ok? E até temos tive um episódio, sei lá, estou comemorando um aniversário da minha, minha amiga, só estou fazendo uns drinks, não sei o quê, não tinha sabido se tomava uma cerveja. Senhor, se lá te filma. Um bem falou, senhor, o senhor podia pagar aquela filmagem. E a tia Caribe falou para a mãe, falou, e me que está lá. Um só tá bebe, um só nem é coisa pessoal, só. E eu tô chamando, eu tô falando, eu só fazer uma filmagem. Sim, Tá exato. com postura. E a tia minha grandeza, falou, eu podia te mandar crepa, eu filma, eu paga, por favor. Já eu sabia, mas entra no seu conceito de grandeza, de coisas, mas pessoas que até não são. Tipo, Yeah. para que razão você fazer na minha vida pessoal, assim, você fazer filmagem para falar hoje é uma questão, ou whatever que for, mas minha crepa vou botar põe ela no Facebook. Tem muitas pessoas, tem menino que está seguindo. Daquela, é minha vida pessoal. Mas Como assim, te gira mas esse- me passa Esse parte pessoal e fama, mo que te lida com fama e mo que te li- mo que te gira isso tudo. Tirando aquela parte que eu falo, mas mo que isso na boa vida. Um beijo da falava, a fama fede. Fama te cheira mal, fama é... Não pôr na cabeça. Simplesmente, no início estava meio complicado, mas hoje, normal. N ta dja N sabe ma undi ki ma pesoas konxe-m, ma pesoas pode konxe, pode txoma-m, pesoas pode pidi pa tra fotu. Nton, N ta tenta leba-l más forma más pusível ki ten, sinon el ta toma-m kabésa. É aseita en vês di revolta? É aseita, sin. Agora, ten un kuzas ki N ta faze ki ba lugaris mi sô, N ka ta konsigi pensa na lugaris mi sô, a non ser si é un kau ki N sabe ma ka ta sta txeu algen, ma xinta pa N trabadja. Ma sénpri ta txen djuntu ku un algen. Sénpri ta txen djuntu ku algen. Ta ka ta kria algun ansiedadi? Di pesoas ta aproxima di mi? Nau. Ki talvês bu ka tinha. Imajina, sa ba un, sa ba sai un festa la prasa, sta monti algen. Abo kre sta na meiu di algen, ta kurti. N ka ta bai. Bu ta gostaba, ami N ta gostaba. Tipo, Yeah, ami N ka ta ami kel konsigi. inda ka txiga na mi, Nau, mi ka ta N ta spera konsigi. ma ka ta txiga, mas ami N gosta sta na meiu di mutxulada. N ta ba diskoteka, N ka ta N ka ta mutu sai, ma óki óki N ta sai, Mi n'ta kre sta la di baxu juntu ku algen. Mi n'ta oia algen na via pi n'ta fla, mas kela nada ka sa pasa la. Kau sa parsi ketu, kau fatela. Mi n'kre sta na meiu di algen ta djata, ta xinti bu soris. N ka ta bai diskoteka mo kela. N ka ta konsigi sta si. N gosta di sta pertu di pesoas, ma n ka ta konsigi sta na kel meiu asin. Pur izemplu, diskoteka n ka ta bai, n ka gosta. E N ta kridita ma sta ligadu a isu. E pa N sta na festival dentu di algen, N ka ta konsigi. N sta di riu asin. Mas tipo. Não, kel ki N sta fla, konsientimenti txeu fama ki ta pô kel preson la. Ta fika senpri atentu, algen sta djobe-u, algen sta faze-u. Não, é tudu óra. Bu ka ten komu. E dipôs bu ten ki vira tudu óra, bu ten ki. Bu ka ten komu. E kada pasu, sima nha amiga fla-m, abo ka faze nada pa mi. Ami N pode faze, N deta li sin na txon, ningen ka sai kenha. Ma abo un pé ku labanta di txon. Oh, mas é. Pô mô na duenhu kumesa ta foi torki, abo yo bai. Ai, mi N gosta di pasa sabi, N ta, N ta faze, mas e kel dja kel meiu dja ka ta, é ka mutu konfortável. Oji bu ten kometidu menus erus? Di vez en kuandu ta kumete, mas ka ka pizadu. Ka ton gravi. Ka ton gravi, ser umanu di vez en kuandu ta fadja. Nta. Não, ta pensa ma komu bu fla ma djo erra txeu i fazeu prendi txeu i ser un pesoa midjor i sigi un kaminhu ku ta fla mas ok é keli é keli ki é sertu, ta pensadu ok el é ka sa ta erra mas. Não, Ou el sa ta erra mutu menus. Ser umanu bu ta erra tudu ora. Onti kuazi dja la Nosso Senhor ma N ka tinha razon ma N manda-l boka. Pamodi N atxa ma devia paraba pam pam you know. Mas é kes kes kuzinhas ki é ka pizadu ki kuzas di vida ma ser umanu ta era tudu ora. Ma dja kel eru dja di magua pesoas di ofende integridadi fizika o di pesoas dja kila N ka ta da mas. Oji mi é un ser umanu midjor i N ta tenta tudu dia ser midjor. Pa juelhu na txon N ta pidi Deus propi pa ka txan ka txan faze ningen mal. Nton é pur isu ki tudu tudu mal ki ben. Ta sai, ka ta ta bara, mi blindada. Bo é un ser humano feliz? Super feliz. Mas ó ki N fla-u di feliz, N fla feliz, muito feliz. N gosta di tudu ki ten na mi, N gosta di nha vida konpletamenti. Mi é abensuada, blindada, N ten tudu kel ki un ser humano pode dizeja, tudu. Korason bon, N ka sta fala nada material, N sta fala di di pesoa ki mi é. Em termos práticos, pamodi ki bu ta fla kel-la? Em termos práticos na dia a dia, na bu vida. Ki mi é feliz? Sim. Pamodi N ta kontenta ku tudu kuza, ami é grata pa tudu kel ki ten, tudu kel kuza ki kontise na nha vida. N spia kel Neuza di un bes ki ta manxe txora, kel Neuza ki tenta mata kabesa, ki pô korda na piskos mata kabesa, ki korda rabenta, N ka kre pesoas. Neuza, bu sta, bu sta traumatizan li sim, kel konversa li. Bu txoman pa N ben. N ka sabia, no ma é, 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 é un situason txeu, é ta kria un otu empatia ku pesoa, pamo há un ora ki nu kumesa, N ta odjaba di forma diferenti, oji, oji gosi N sta odja di un forma, di un otu forma. N ta spera ma bu ka ten pena mi, pamodi. Não, é ka pena. E e Un di kes admirason. razon alvês ta pô-u ka ta. Na pasadu, né? E e un di kes razon ki ta pô-m ta fala di nha vida é pa ba ta tenta linpa pesoas ki ta djuda-m, ah. E nen sénpri N ta gosta, né? E nton kel-li é un fórma di terapia tanbê ki faladu ku nha médiku. Un fórma di terapia ba ta fala, ba ta fala, ba ta tra déntu bo. E é isu, é un fórma di terapia ki N ta atxa tanbê di fala. Ma nen sénpri foi asin pamodi bu ta. É sima ki bu ta revive tudu kuza. E mi, tipo, e até kel livru ki N kumesa skrebe é mesmu pa pa tenta apoia. Bu sta skrebe un livru? Ya. Mo ki titulu? N sta, ah? Mo ki titulu? Flor di Bila. Flor di Bila. E un forma di tenta traze jovens speransa, pasobra na Fogu nu ten altu taxa di suisídiu. Pesoas ta dizanima. Dja N tive la. Tive la. E akredita, pesoa, ningen ka kre mata kabesa. Ningen ka kre mata kabesa. Kal ki foi sentimentu por detrás disso? Rivolta, injustisa. Ku ki idadi? Nu para. Kel li é un kuza ki N ka krê dizenvolve. Mo ki bu ta lida ku es rivolta oji? Dja sta ben guardadu? Dja sta ben kanalizadu? Ta bai, ma kada bes ki bu odja un senas di suisídiu é sima ki bu ta revive. Ta fla, poxa, kuzê ki N podia fazeba? Mi N ta faze txeu, N ta fla txeu pesoas pa txoma-m, pa txoma-m, pa liga-m, si ten prubléma pa liga-m pa papia ku mi, pa fala ku mi, ma bu ka sta bu sô, you know, ka ten prubléma ki ka ta pasa na vida. Ka ten mal ki ta ben pa fika. Ka ten mal ki ta ben pa fika. Tudu ta pasa. I ta bai te ku ta odja kel lus ki bu meste. Sima N fla-u, Deus ta da batalhas durus pa midjór soldadu. Ami N foi un di kes soldadus i N ganha géra. Kel ki é inportanti. Bus lutas dja kaba? Nau, inda N sta nel. Inda N ka sta prontu. N ta sta prontu te ki N djuda tudu vítimas di violénsia seksual ki nu konsigi diminui suisídiu en formas di papia, di da kara pa situasons konplikadus, ki nu konsigi prende tudu predadoris, ki nu ka pasa mon na kabesa di ningen, ki mães kumesa ta intende ma kel-la é ka dretu, ma kel-la é eradu, kumesa ta papia, ka nporta si é maridu, si é fidju. É eradu. Ali sin ta fla nhas lutas dja sta na fin. I na kaminhu bu é más filís óki bu ta faze kuza pa otrus? Xinti kontenti. Ten nhas minis ki N ta da apoiu. Ten txeu txeu minis ki sofri violénsia seksual ki es ta odja-m i é sima é mi, nha spedju. Nhas minis ki ta admira-m ki N sai ma ta leba-m pa vida interu. I minis ki forsa, tudu bon na skóla. Inkrivel. Deus ta djuda ki tudu ta, ki tudu algen ta konsigi odja kel lus ki mi odja, kel forsa, pa ten kel forsa dentu des ki mi konsigi atxa ki N ka sai modi. É li ki ta entra izil da nha mai. Bo N ten un forsa dentu mi ki N ka sabe di undi ki ta ben. N kustuma sta na txon, fundu di posu, konsigi risurji di sinza sima féniks. Senpri foi. I kel lus aves nu ka ta sabe kuandu ki el ta txiga. Mo ki, pamodi N ta pensa na situasons di pesoas ki sa ta pasa pa mumentus difisil gosi i ki dja dura nel, ka sa ta odja un propozitu, ka sa ta odja mo ki es pode sai di kel situason. Vida sta injustu. I oki ola algen ta fala, ta fla si, ka bu da-m konsedju pamodi bu ka sabe Kuzê ki N sa ta pasa. I mo ki ka sabendu ma kel pesoa sta nun situason ki ka sta konsigi odja, mo ki bu ta inkulka na un pesoa me ma lus ta txiga? Ou se kalhar, não sei, se kalhar sabendu ma kel lus ta txiga, se kalhar pode ser já un kumesu, não sei. Modi ki mi N ta fala ku es? Sim, N ta N ta tenta odja mo ki es pesoas ta konsigi, não, N ta tenta intende kes pesoa, mo ki es ta fla si, ok, mi N sta nun situason difisil, dja N ten 2, 3 anu na mesmu situason, vida sta mutu difisil, ma mesmu asin Neuza sta fla-m pa N, ma lus ta txiga. So é, às vezes N ta fika ta pensa na kes situason la. É difísil. É super difísil. É só bu kredita, bu ten ki, bu ten ki akredita. Yeah. Só ba obi nha múzika bu ta vense, bu ta intende. Pasa mal ka morte. E múzika é un terapia. Toma pon di kada dia ki Deus da-u, un dia bu ta vense. Spedjadu na mi tanbe. Tudu algen ta vense na vida. Bu ta atxa ma bu éra o mesmu kantora oji, tirandu bus traumas, pezu di bus pasadu? N ka ntende pergunta. Sendu múzika rifleksu di nos vida, bu ta atxa ma bu ta serba o mesmu múzika, Neuza di Pina, oji? Sen nhas traumas? Acho ki N ta serba midjor. Ah é? Nhas traumas talvez ka ta dexa-m evolui. Ta fladu ma alvês di kes kuzas más sábi ta ben ta ben di lugaris más obskuru. Ami txeu paradu na máguas i kel alvês ka ta dexa-m da pasu ki talvês éra nisisáriu. Hum, ok. Ya. Talvês si nha vida éra linpu, si tudu foi mar di roza, éra otu, tinha otu ar. Di undi ku podia txigaba más inda. Ya. Ou tanbe podia ser diferenti, si ki N ta odja. Sim, tanbe. Podia ser diferenti. Kada ke ten un perspetiva di di vizon, ten un vizon diferenti, talvês. Yeah. Ma N ta txoma nha stória ki faze-m. I prinsipalmenti kel parti di. Un kuza ki N gosta di mi é nha pé na txon. N ten pé na txon te dimás. Nha maridu ta fla, Te ki algen ta faze-bu di dodu. Má é ka mi, ka skolha, é mi ki si. Bu ten un spiritu joven pa konversa ki N ten ku bo li sin. Uh, quer dizer, N ka sta txoma di bedja não. Ah, nha mãe! Calma, calma, N ka sta txoma di Espírito já, esta me ofendeu. Não, N sta fla spiritu Deixa joven. beber água. Relativamente a, por exemplo, um spiritu di minina di 20, um, um jovialidade na rosto di minino di 23, 25 ano. 38. 38, dja bo dja? 38 anos. 85. Bonita, Obrigada. alegre, Obrigada. sorriso bonito, Obrigada. talentosa. Casado. Casa... Não, calma, não gastarou couro, não. Calma. Bora, qual foi, digamos? Relaxa, eu. Mais três filhos. Ok, já entendi. Com renda para pagar. Esquece, que era mais para mim. Obrigado por ter vindo no podcast, ministro. Boa noite, eh, até a próxima. Só porque se renda, converso caba. Eu Não, não, meu, meu, se franhoso. meu objetivo era chegar àquele parte ali, de ainda pôr um couro fixe assim para mãe esta pega. Cafila, ministro. Obrigado por nos ter assistido. Foi mais um converso. Meu nome é Carlos Andrade. É? Ai, Você que está fazendo o rir? Bom ser uma pessoa bem disposta. Você que está fazendo mais rir na bus. Acho que hoje não está rico tudo com até com planta. Não está rico sol, não está rico estrela, não está rico. Não está saindo na rua, um alguém está falando bom dia, não está rico. Calma. O menino está rico para mim, não está rico. Yeah. Trindade, Não tá ri. justamente. Não gosto de pessoas e boa energia. Tu usa apontar, boa, por exemplo, apontar tchau. É. Uhum. Nos Eu sei. vídeos. Sim. Então eu busco de beijo, não diabo de beijo. Você pode ver uns, eu comecei uns 10 anos atrás. Mas agora, se boa que vocês faziam gente beijo também. Poxa, 10 anos. Não, ainda falei para meu pai, acho que de aqui internet e eh, rede social começa mais forte. Sim, foi na 2000 e... 2010. Início Yeah. de 2010. Final de 2009, Antes mesmo. início de 2010. E não coisa a bola. Morina, talvez passei nem telefone. Mas 2014 que começa na Crioulo. Ok. Ah, vou Junho fazer de em 2014. português? E anda fazendo em Ok. português. Eu vou, a gente tem que ir para a espia. Já hoje? Não tava eu, já endura nele, já endura nele. Não, that's good. Mas, uh, tem, yeah, não, isso não gostaria de forma. Boa, Jailson. Jailson e a Patrícia. Yeah. E a compá. Não gostaria, eu sei, eu está, a pessoa está rica, eu continuo. Eu gosto de saber quando a pessoa sofre tristeza, solidão. Não, tinha pessoas, eh, às vezes, já não recebem na percurso, te mandaram mensagem, te falam obrigado por coisas que você tem feito. E mesmo aquele podcast ali, eh, coisa que te dá moral para continuar, é para uma mensagem de pessoas que esta manda, se fala, Carlos, obrigado. Eh, obrigado por coisas que tem partilhado, obrigado por uma orientação no trabalho, dessa missão, mim tem escutador no ouvido, Tô enquanto não se trabalha, enquanto não se na minha limpeza, enquanto não se na escritório, não tá, pe- pe- chefe está parecendo, mas tá, tá pensando mas no trabalho, mas não tem ali- não tem escutador, estou para morrer. Você está fazendo dia passa mais fácil. É bonito. então aquela tarantiu tarantiu moral. E mesmo sendo uma coisa difícil, está fazendo aguenta. E tendo o testemunho ali, não tá achando uma coisa que também ressoa na na teu alguém, principalmente mulher, para morrer, uh, não tá sentindo necessário. Deixa necessário e é preciso mais pessoas falar sobre isso e dar plataformas para pessoas falar sobre isso de uma forma sem tabu. Sem Você tabu. checa? Mês, mês de fazer, mês de fazer o mais, mês de dar atenção, mas normalmente que eu te queria papear, mas aquele é um assunto que tem que papear e é urgente. Uhum. Muito urgente. Yeah. Neuza, não tá gostando ficava ali 20 Ô, Bibo, tem café? 2 horas, café. Liga tem café não, não. Nem não- maneco. Ué, não, se- não terminava com bom maneco, mano. Um Não bom tem nada maneco. ali, Ai, mano. Deus disse. Se não for tomar um bom maneco, um bom café. Ai, Tá curto, Deus. tá curto fogo. Ah, o- não, não era que zona não foi? Arbito. Arbito. Alvito. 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 Na Tô zona Arbito. Vicente. Naranga, gosto de Alvito é fogo. junto de Santo Antônio. São Lourenço, Conselho São Lourenço. Vai lá. É Bila, chanfre, perto, Uhum. fora mais perto que estão. Mas sabe, sueca também se trouxe de casa. Fogo é perigo, mulheres bonitas. Ainda tenho que curar ao que estava a fogo. Não, Neuza, muito obrigado. Eh, Obrigada a mim por essa conversa, sabe? Meu fã. E que as mensagens chegam na pessoas, né? Que tomam ele de braço aberto, coração, e que sirva como conselho, como luta e como espelho, né? A hora que vou falar, o palavra mole que tá que tá ok não que aquela que eu queria falar eu queria falar tipo vou fazer uma pergunta agora que tá falando mas que pessoa está falando como que Neuza está falando então a truta passa Yeah. Espia coisa que me contou, espia a mim hoje. Tá passa ou que tá passa? Então, senti-me. maioria di omis ki ki bem feitos hoje tem um mó di mudjer si tras. Nton, ya, i N sa ta fla kel-la na spelhu na kuzas ki bu ten ki bu fla-m li sin, na konversa ki nu tevi, i bo sertamenti bu ta inkaxa la perfeitamenti pamodi pa fidju ki bu ten i forma ki bu ta fala des, relason ki bu ten ku os i modi ki bu sta oji sabendu kuzas ki bu pasa antis, é un kuza di louva i di izénplu ki bu fla, Carlos, mo ki N ta konsedju ki N ta da pa pesoas ki sta na mumentu difísil sabendu mo kuandu ki lus ta txiga, odja pa mi, N ta fla, nhos odja pa Neusa. Nhos odja pa Neusa pamó é un izénplu di di mudjer ki mi N ka tinha noson ki oji N ten, N sta más klaru di pesoa ki bo é. N sabe ma nu ka ta konxe profundamenti kel pesoa di verdadi mesmu, talvês sô bo, mas dja N konxe un bokadinhu más i N ta admira-u un bokadinhu más, di verdadi. Pamodi Gosi dja bo ki dja poi emosiona. Ai ai. Bo ki dja poi emosiona pamodi nos tudu nu ten nu ten nos máguas. Gosi dja bo ki dja dja puxa-m dja pon Oh my dja pon puxa God. nha mágua pamodi e sima N fla-u kuza ki N sta flaba na inísiu dja N konsta ku txeu mudjer ki dja pasa pa mudjer ki signifika txeu pa mi ki antis di móre fla-m ma e foi violada di 7 a a a 11 anu. Nton tudu kel kuza la ta akumula na bo i bu ta xinti mesmu ma si ma si Neuza tivesse prezenti i kel pesoa obiba un kuza talvez atitudi era diferenti. Bu sta txeka? Nton é inportanti kes kuza li i muitu obrigadu pa bu pa bu ter partilhadu bu stórias di forma tão natural i konsienti. Nha amiga, grata também pa konviti. Obrigadu fundo korason. Uh, sempre ta fla na cara pa kazus di tipo. E é isso, é vida que segue e que tudo alguém acha paz na sua vida e luz que nós tudo meste. Muito obrigado. Yo, Gins, uh, é di Lago Noite que ainda fla nhos, uh, muito obrigado para nhos ter assistido. Bom que você tá assiste esse episódio na YouTube, bom que você tá ouvindo na podcast, a versão áudio. Muito obrigado para nhos ter uh, ouvido e acho que certamente não tá confia de falar que ali foi um episódio que nhos curte e que sa ta faze sentido pa muita alguém e nhos ta xinti ma talvez alguns ka sta só pa stória ki partilhadu li sim pa stória di Neuza e pa se percurso. N ta spera ma ta motiva más pessoas e ta djuda uh, ainda mutu más. Portanto, Neuza, mais um bes um obrigado. Bu ta gostaba di fla mais algun kuza antes di nu termina? Só obrigado pa sta li. Que Deus abençoe. Igualmente, muito obrigado. Meninos, é isso. Até a próxima segunda-feira. Já não sabe, subscreve, siga, não siga Neuza, tem alguma coisa a sair nesse momento. Neuza está na tour. Uhum. Um, 1 de maio na Fogo, 4 na Santo Antão, dia 8 na São Vicente, 10 na Praia, 26 de maio na Connecticut, na América, 22 de junho na Luxemburgo e 5 de julho e 7 na Angola. Conta com nós. Quem os perde. De minha parte é isso. Senhor fica direito. Até a próxima. Obrigado.